Muy buenas gente de YouTube. Espero que se encuentren muy bien. En el día de hoy haré un recopilatorio de la serie del payaso del señor Pelo. Todos los créditos a él, les dejaré su canal y todas sus redes sociales en la descripción de este video. Sin más rodeos. Comencemos. ¡Hola! ¡Soy un payaso! ¡Hola! ¡Soy un putazo! ¡Ay, la verga! ¡Hola! ¡Soy un payaso! ¡Hola! ¡Soy yo otra vez! Perdóneme por haberle pegado, no era mi intención. ¿En serio? ¡No! ¡Cagaste! ¡Ay, la verga! ¡Hola! ¡Soy... ¡No más, por favor! ¿Qué quieres más? Ya estuvo suave. Deja de estarle picando un payaso. ¡No te metas, Barney! Ahora sí te voy a romper la jalea. ¿De qué color eres, Barney? Soy morado. ¡Morado, te dejo el ojo! ¡Oh, la verga! ¡Adiós! ¡Ah! ¿Adiós? ¡Sí! ¡Adiós! Pues adiós. ¡Ay, no mames! ¡Funcionó! ¡Adiósito vas a ver! ¡Hola! ¿Conoces a Melala? ¡No! ¿Quién es Melala? ¡Me la lames! ¡Ah! ¿Qué me la lames? ¡Me la chupas! ¡Hola! ¿Ya probaste la melaga? ¿Y tú conoces el tema? ¿Cuál tema? ¡El temadeo! Oye, pero ¿y la melaga? ¿Cuál melaga? ¡Me la agarras! ¡Y me la chupas! ¡Hola! ¡Es mi día! ¡Ah! ¡Feliz día! ¡El día del payaso! ¡Ah! ¡Feliz día, señor payaso! ¡Muchas gracias! ¡Vamos a tomarnos una foto! ¡Nos vemos luego, señor payaso! ¡Hasta pronto! ¿Qué crees, señor payaso? ¿Qué pasó? ¡Tengo Alzheimer! ¡No, espérate! ¡Es mi día! ¿Día? ¡Sí! ¡Mi día! ¡Llamadrazo te voy a dar! ¡No, mi día! El día del payaso. ¡Hola! ¿Cómo estás? ¡Estoy mal! ¡El Twitter va a desaparecer! Pues vete al mejor sitio. ¿Cuál sitio? ¡Vete a la verga! ¡Esto no da risa! Pues a mí sí me da risa. ¡Este sitio no existe! ¡Pues vete a chuparla también! ¡Espérate! ¿Por qué no te vas al ¿Vas a llorar? ¡Toma! ¡Córrele, pinche niño! ¡Me equivoqué de payaso! ¡Qué pendejo se equivocó! ¡Viva México! ¡Aquí es ¡Viva México! Oye, ¿te gusta el pozole? ¡Me encanta! ¡Pozole mi culo! ¡Puta! ¡Ay,